Башладык mı? А'уду биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля набийина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, хурматлы дин кардашларым. Аллахның киң рахматы белән тагын бер көн үтеп китте. Һәм инде без ушбу дәресләрне дәвам итәбез. Мы продолжаем ряд лекций, которые служат напоминанием нам. Поистине мы нуждаемся в напоминании. И эта лекция, она проходит и на татарском, и на русском языке. Да, ко мне подходят некоторые и говорят, почему только на русском, пусть только на татарском будет, говорят мне. Вот я сейчас сказал, надо снег раскидать. И первые прибежали киргизы, братья, таджики, которые по-татарски не понимают. Вот, раскидали снег, поэтому татары вот сейчас пойдут только еще пока. Покушали сейчас. Шуңа күрә, мөхтәрәм газиз кардашларым, әлбәттә, безнең көнләшү бар. Әлбәттә, ул дөрес көнләшү, әлбәттә. То есть каждый имеет право на свое мнение, да, и каждый человек, он немного с ревностью относится к своей национальности. Поэтому это вполне справедливо. Будь ты дагестанец, чеченец, будь ты таджик или узбек, или киргиз, или татарин, конечно, тебе твой язык всегда ближе, приятен. Аммалякин, когда дело доходит до разговора, до общего собрания, то, конечно, мы говорим на таком языке, чтобы понимали все. У меня единственная просьба, чтобы прекратили разговоры, вот где-то там вот кто-то постоянно разговаривает, чем-то занят там. Салам алейкум. Шуңа күрә, у кого-то голос может быть такой очень звонкий. Мөхтәрәм газиз кардашларым, дәрес ул Аллаһ каршында бийек дәрәҗәдә. Аллаһ Тааля возвысил тех, кто получает знания. Хал ястави аллазина я'ламуна валлазина ла я'ламун. Разве сравнятся те, которые знают, и те, которые не знают? Аллах Тааля спрашивает нас. Безгә шундый сорау бирә ни өчен? Әзрәк аңлатырга, әзрәк гыйлем алучыга дәрәҗә бирергә, һәм шуның белән күрсәтергә шул дәрәҗәне. То есть он показывает уровень показывает того, кто получает знания, и получил знания, и обладает знанием. Шуңа күрә, гыйлемсез син ничек гыйбадәт кыласың? Гыйбадәт кабул булсын өчен ике шарт кирәк. Два условия, чтобы поклонение было принято. Иң беренче, первое, ул ихласлык. Ихласлык, ягъни чын күңелдән эшләнә торган гамәл. От души, прямо искренне. Не желая мирского, а желая только от Аллаха. Это искренность, ихласлык. Һәм икенчесе и второе условие, чтобы принято было твое деяние, это правильность. Ягъни сөннәт буенча, ягъни дөрес булсын, ягъни по Корану или по Сунне, то есть как пришло это нам. И если что-то из этого не будет хватать, деяние не будет принято. Ты можешь сделать это правильно по шариату, но ты будешь неискренен, и оно будет не принято. Или ты будешь очень искренний, но сделаешь это гыйбадат неправильно, оно не будет принято. Шуңа күрә, мөхтәрәм газиз кардашларым, ихтибарлы булыйк. Шуңа күрә мин сезне мына бу 3 дәрес үтте инде хәзер безнең 4-нче дәрес, это сегодня 4-й урок, и все 3 урока я вас призывал к внимательности, к бдительности, да, к важности.
Мы говорили о сухуре, мы говорили об ифтаре, мы говорили об уразе. Вчера мы закончили таравихом, что таравих – это намаз, который мы не читаем обычно, он только в Рамазан читается. Мы можем нафиль дуга намаз читать, можем тахаджуд намаз читать в любое время, аммалякин таравих намазны біз оқимыз фақат Рамазан айында ғана. Әгер де сен оны қазір оқымасаң, сен оқымайша қаласың. Мына оның хикматы қоя. Если ты оставишь таравих намаз, ты будешь из числа тех, кто оставил его. Никуда от этого не денешься, и это как так и есть. Шуңа күрә Аллах ризалыгы өчен, әлбәттә Аллах ризалыгы өчен, син ушбу таравихка вакыт табарга тиешсең. Да, завтра понедельник, например, на работу с утра. Но по милости Аллаха Субхану ва Тааля, сейчас намазы сюда идут ближе. То есть где-то мы в 11 часу заканчиваем. Шуңа күрә табыгыз вакытны. Найдите время, ибо это время, оно ценно. Таравих, мы говорили, что это отдых от слова истираха, роха. То есть рахат даже по-татарски. Шунан шиккан сөз, он томыр ушул. Шуңа күрә рахат табу, әлбәттә, мин карадым китапларда, мисал өчен, смотрел в книжках, и как бы объяснение, многие ученые говорят, что истираха, то есть таравих, почему назвался, потому что между двумя ракагатами, между 4 ракагатами идут отдых. Но все-таки верующий человек ул ушбу намазда ләззәтне табарга тиеш. Менә ни хәтле безнең калбыбыз әйбәт, йөрәгебез әгәр дә таравихны шулай катлаулы итеп күрә икән, бу сезгә билге. Если ваше сердце представляет таравих какой-то тяжелым намазом, знаете, это вам знак. Знак того, что ваше тело, оно не воспринимает молитву. Или воспринимает его постольку-поскольку. Потому что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, выстаивал молитвы вне Рамазана. Долгие молитвы. Хатта Гайша радиллаху анха, даже его супруга, она удивлялась, почему он так долго стоит. Димек, бу Аллахның рахматы. Что он сказал, когда сказал Гайша? Что он сказал? Я, говорит, неужели я не хочу быть благодарным рабом? Вот его слова. Неужели я не хочу быть благодарным рабом? Яни ул шул намазлар белән Аллахка шөкер итә, выстаиванием долгим а мы знаем, что прочитывались длинные суры, когда читали сахабы намазы. Ночные намазы были длинные. Помимо Рамазана. Ну а когда наступал месяц Рамазан, даже есть такие хадисы, где говорится, что когда мы читали намаз, мы боялись, что сейчас уже будет утренний намаз. Уже светало, говорит. Есть такие хадисы. Шуңа күрә, әлбәттә, үз намазларыбызга ихтибар булыйк. Опять я призываю вас к вниманию своему намазу. Насколько наши ноги, наши тела выстаивают намаз. Искренне, честно. И, возможно, вот этот джамагат намаз таравих станет причиной того, что вы самостоятельно сами, вне Рамазана уже, будете ночью выстаивать молитвы, каям и тахаджуд. Возможно, это будет толчком, возможно, это будет каким-то таким началом, иншаллах. Чөнки біз, чыннап та, мөхтәрәм газиз кардашларым, безнең намазларыбыз зәгыйф. А вы знаете, что если намаз будет прочитан слабо, то он не поднимется даже выше пяди головы, приходит ходить. Намаз, потому что надо прочитать. Потому что надо. Нет, неправильно это. Неправильно это. Что ты делаешь, потому что надо. Синең калбең ул намазны көтәргә тиеш. Кайчан намаз була дип. Синең йөрәгең сагынырга тиеш.
бір намаз екінші намаз арасында ул сагынырга тиеш намазны. Чөнки намаз ул Аллаһ белән элемтәне төзү. Намаз, молитва, соля называется, да, по-арабски. Это выстраивание. Вот смотрите, соля, сыля, связь с Господом. Если я не ошибаюсь. То есть именно связь с Господом вы налаживаете. А что такое связь с Господом? Нәрсә ул Аллаһка, син ничек син Аллаһ каршында басып торасың син? Ничек басып торасың син? Син ул аның рәхмәте белән син бу дөньяга килдең. Сайламадың син, кашан киләсең, нинди вакытта, кем синең әтияң булачак? Ты не выбираешь это. Аллаһ предопределил тебе, ты доволен. Һәм белмисең, кашан син бу дөньядан китәсең. Не знает никто, когда оставит этот мир. «Валя тадри нафси би эйл арды тамут». Аллах Та'аля в Коране говорит. И не знает душа, где она умрет. Не знает. Возможно, это твой последний намаз. Возможно, это твой последний намаз. Как ты его прочитал? Возможно, следующий намаз будет уже джаназа намаз. Беркем де айталмана. Никто, ни один не может 100% сказать, что так не будет. Шуңа күрә намаз у него есть дәрәҗә. Шуңа күрә таравих намаз у безне тәрбияли, озак итеп басып торырга һәм хафизны тыңлап торырга. Хафиз, Аллаһның рәхмәтләре яусын Халил хәзрәте безгә, ул Коръән укый. Он читает Коръән. Помните, я вам говорил про это, да? Я вот опять хочу сказать это. Если бы понимали арабский язык, мы бы не хотели бы остановиться бы. Потому что это, ул укый, ул нәрсә укый ул? Ул төрле кыйссаларны укый, ул төрле хәлләрне укый. Аллаһ Та'аля безгә җиткергән сүзләрне ул бит укый. Он же Коръән читает. Это же для нас информация. Шуңа күрә гарәп телен өйрәник, җәмәгать. Ул бит җәннәт теле. Әлбәттә тавышы матур. Әлбәттә хисләнеп, аның теге моңына мукиббан кидеп без басып торабыз. И братья говорят, например, на 15-й, там, 20-й день: «Хазрат, мне так плакать охота, когда, говорит, я стою». Я говорю: конечно, охота. 2 часа твое тело полностью излечивается. Вы понимаете, что он читает Коръән. Как вы думаете, неужели так это просто? Субханаллах. Коръәнне укып ул бер җүз чыга. Синең колакларың аны тыңлый, синең калбең тыңлый, синең кулларың, аякларың. А мы знаем, в судный день руки, ноги будут против своего хозяина говорить. Язык будет свидетельствовать против своего хозяина. Амында синең тәнең ләззәт таба. Коръәнне тыңлап. Да, кто-то вот боится, что как будто сглазили его там, или как будто он сихр какой-то. Он говорит: мне надо Коръән почитать. У меня очень много звонят, у меня друг, значит, лечит Кораном. Вот она, пожалуйста. Стой и лечись. Субханаллах. Потому что от звучания Корана сгорают шайтаны, они не могут терпеть. А самое приятное то, что когда читается Коръән, между нами в сафах стоят ангелы также. И с нами читают намаз. Бу бәрәкәтле, шундый дәрәҗәле, Аллаһ каршында дәрәҗәле шундый чара таравихта басып торырга. Шуңа күрә Брюк, сайланмагыз, не разменивайтесь. Пойти домой пораньше спать или 2 ракагата еще постоять. Нет сомнений, что 2 ракагата в них баракат. И если ты, прочитав их, чуть позже ляжешь спать, ты выспишься, иншаллах. Аллах Та'аля сиңа баракат берәчәк, иншаллах. Шуңа күрә дөнья белән Брюк алыштырмагыз. Итак, мы можем долго говорить о таравих намазе, но один хадис, который заставит
верующего человека обратить на это внимание, это тот же самый хадис, который мы постоянно повторяем, мы должны его все выучить, когда посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, говорит: «Ман кама Рамадана иманан ва ихтисабан». Тот, кто выстаивает молитвы иманан, верой, ва ихтисабан, и расчетом на прощение, на надежду, гуфира лаху ма такаддама мин замби. Простятся ему все, что было до этого, все грехи, иншаллах. Шуңа күрә без намазны басып торганда, без өметләнеп басып торырга тиешбез. У нас должна быть надежда, у нас должен быть расчет, что иншаллах, вот я стою, вот мне неохота стоять, вот мне что-то там беспокоит, но я стою. Аллах Тәгалә безнең калепләребезне белә, күрә. Безнең тырышлыкларыбызны күрә, белә. Шуңа күрә Он знает наши все мысли, наши старания, поэтому не сомневайтесь в милости Аллаха Субхана Тааля. Аллах Тәгалә кабул итә, иншаллах. Жаннарыгызга тынычлык бирә, иншаллах. Һәм ушбу намазларны әле сез сагынып искә төшерерсез, иншаллах, Рамазан беткәч. Таравих намазына ихтибар күбрәк бирегез. Һәм, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, мин күчәм икенче төргә. Гыйбадәтнең төрләре күп. Без алар турында сөйләшеп киттек инде. Гел һәр дәрес мин искә төшерәм, һәр дәрес мин кабатлыйм. Каждый раз я стараюсь заглядывать на первые уроки, на вторые, на третьи, для того, чтобы напомнить и дать важность, чтобы вы обратили внимание на каждый гыйбадат. Рамазан айында шайтаннар богауланган, син каласың үз нәфесең белән генә. Шуңа күрә, әгәр дә син ошбу 29 көн эчендә үз нәфесеңне тәрбияләй алсаң, если ты научишься себя за эти 29 дней, прививаются привычки. Да, мы знаем, психологи говорят, надо 21 день, кто-то 24 говорит. Вот за 29 дней у тебя должны появиться здоровые, правильные привычки. Хайрлы гадәтләр синең тормышыңа керергә тиеш. Һәм ошбу хайрлы гадәтләр ул шул хәтле сиңа сеңергә тиеш. Хәтта син икенче көнне брас, әгәр дә мисал өчен онытылып китсәң, син куркып китәргә тиешсең. Да? Вот кто ураза держит, он говорит, иногда после уразы такой хочешь покушать и боишься, а вдруг ураза. Кончилась же ураза и кушает. Сеңгән. Бу гадәт аның тормышына кергән, шуңа күрә ул теге моңа хәтле ул. Теләсә кашан кухняга кирип, анда капкалап, су эчеп үтеп киткән шакта хәтта. Да? Позволяли мы себе в любое время попить сок, воду, квас, да, например. А здесь после уразы он уже внимательный. А вдруг уразу держу я? Он уже внимательный. У него уже привычка выработалась. Шуңа күрә, я хочу напомнить еще о привычках. Это азкары. Это зикры, которые мы забываем говорить. Азкару сабах, утренние зикры и вечерние зикры. Һәм әгәр дә без ошбу зикрләрнең мәгънәсен белсәк, җәмәгать, без аны туктамыйча укыр идек. Гарәп телендә зикрләр булгач, без аларны ятлыйбыз, әмма мәгънәне белмичә, без әлбәттә узак итеп аны үз тормышыбызга әлбәттә шулай кертә алмыйбыз. Поэтому следующее, о чем я хочу напомнить, это о зикрах, которые мы говорим после намаза, которые мы говорим утром и вечером, которые нам вошли уже в привычку. Гадәткә 33 тапкыр без әйтәбез. Әлбәттә, аятул курси, әмма бар шундый зикрләр, бит, әгәр дә син аны иртән әйтсәң, мисал өчен, һәм шул зикрдән соң Аллаһның рәхмәтенә вафат бул. Кем белә андый зикрне?
Тауба зикр. Есть такой зикр, если ты утром его скажешь, и вдруг придут за твоей душой ангелы смерти, и иншаллах ты будешь из числа прощенных рабов. Этот зикр называется дуау истихфар. Даже не то, что истихфар, саидуль истихфар. Господин всех истихфаров. Аллахума анта робби, ла иляха илля ант, халактани ва ана абдук, ва ана аля хахдика ва вахдика мастатату, ауду бика мин шарри ма санату, ва абу лака би ни'матика алейя, ва абу лака би замби фагфирли, фа иннаху ла якфиру дунуба илля ант. Длинная дуга. Әмма ләкин аның мәгънәсен аңласагыз, сез җәмәгать, гаҗәеп аның мәгънәсе. Аллахумма анта робби, о Аллах, ты мой Господь, ля иляха илля ант, нет кроме тебя никого достойного поклонения. Халактани ва ана абдук, ты меня сотворил, и я твой раб, абдук. Ва ана аля хахдика ва вахдика мастатату, и я стараюсь сдерживать свои обещания, сдерживать свои точнее, выполнять твои приказы, сдерживать это. Я сейчас найду, чтобы на русском языке быстро переводить. Ауду бика мин шарри ма санату. Прибегая к тебе ко всему злу, который я мог сделать. То есть это вот, машалла, такое дуга, которое, я говорю же, вот, если ты его прочитаешь один раз утром, и если ты умрешь, ты, иншаллах, умрешь как прощенный раб, иншаллах. Если вечером, соответственно, вечером. Это дуга, один раз читается оно. Что говоря, такие подобные дуга, вот я сейчас переведу до конца. Итак, ауду бика мин шарри ма санату, прибегая к тому, что я сделал из греховного или из плохого чего-то. И ва абу лака би ни'матики алейя, я признаю милость, оказанную тобой. Ва абу лака би замби, и признаю свои грехи. Фагфирли, прости меня. Фа инна ла. Так, фа иннака ла. То есть никто не может, кроме тебя, простить меня. Вот такое дуа. Аллахума анта робби, ла иляха илля ант, халактани ва ана абдук, ва ана аля ахдика ва ва'дика мастатату, ауду бика мин шарри ма санату, ва абу лака би ни'матика алейя, ва абу лака би замби, фагфирли, фа иннаху ла якфиру зунуба илля ант. Ла якфиру зунуба илля ант. Никто не сможет меня простить, кроме тебя. Мына шул дуганы җәмәгать өйрәнсәк, без менә бу Рамазан аенда беркем безгә комачаламый. Бер шайтан безгә тәэсир итә алмый. Алыйк без ушбу дуганы, табыйк без бу ушбу дуганы, давайте найдем эту молитву и выучим ее наизусть сами. И научим своих детей. И безнең җаныбыз тыныч булачак. Карагыз менә, бу бит аның хикмәте нәрсәдә? Менә мин беләсезме кая хикмәт таптым аны? Аллахумма анта робби ла иляха илля ант, халактани ва ана абдук ва ана аля ахди ва ва'дика мастатату, ауду бика мин шарри ма санату. То есть, прибегая к тебе от всего, что я сделал, и ва абу лака би ни'матики алейя, ва абу лака би замби фагфирли, признаю твою милость и признаю свои грехи. Адам баласы җәмәгать, ул зағиф. Беребез дә әйтә алмый, мин гөнаһ кылмыйм дип. Беребез дә түгел әйтә алмый, кай чакта хискә биреләбез, кай чакта без, мисал өчен, ачуландыкмы шунда, мы иногда забываемся и делаем грехи. Делаем грехи. Поэтому
вот это дуга, давайте на следующий, на завтрашний, завтра буду спрашивать, домашнее задание. Иртеге кем ушбу дуганы миңа сөйли иншалла, мен аңа күчтәнәш бирәм. Аллаһ ризалыгы өчен. Иртәгә кеше килмәс дәрескә? سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك